Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, US-chi presidential election ong·anio Donald Trump-an amaha, bian president ong·gen ineming an·ching sakantian ma·sia. Indiba officially ong·kujaenga bia president da·o dipatnade ine nata ong·ode. Chong·motin, re·baenggipa 2025-ni January-ni dipatsa biara US-ni 47-gipa officially president ong·gnok. An·chingni India-o jekai niam bang·a ua apsan daken. India-oba Prime Minister-na election-rangko ong·aton, voting ka·e election result-rangko man·a ja·manba, mainanoba resign ka·enga, resign ra·engasa jokona Prime Minister-rang, da·ode uni a·selo Prime Minister amgenchimoba bian Prime Minister ong·gen inede an·ching sakantian ma·sia oe. Indiba officially ong·aha inede an·ching aganna man·jaba. Jen somoiona bia an·tangni jako kamko ra·ja, jen somoiona bia ku·mikchetaniko dakja unonade. Da·o apsan daken US-chiba. Aro ia chu·gimik process re·baenggipa bilsini January-ni 8-gen aro unoni dipatsa Donald Trump US-ni 47-gipa president ong·gen. Da·o bini election-o amani ja·man bang·a country-rangan tension ong·giparang ong·aha, kengiparang kenaha, uni ja·mano bang·a country-rangan kusi ong·giparang namen kusiba ong·bebeaha. Da·o an·chingni India-ko niata ong·ode, an·chingni India-ba namen kusin ong·achim. Indiba na·song bang·jaha, India-na mingsa bad news-ko gong·raken Donald Trump ra·bana amengaha. Aro ua bad news-in ong·gen, iano na·songna anga article-ko mesokatenga, ia nibo. Trump gong·raken US-chi automatic citizenship minggipa niam gnangchim. Da·ode ia niamko bon·atna amengaha. Donald Trump US-ni ia automatic citizenship niamko ra·gale galna nanga ong·ode, 1 million Indians immigrants-rangna, ba 1 million ina ong·ode ian lak 10 Indian immigrants re·ange US-chi donggiparangna impact ong·gen. Indiba uara mai dake ina ong·ode nibo. US-chi ge·sa niam donga. Automatic citizenship minggipa, ba by birth citizenship ineba agana. Da·ode ia citizenship-ko man·na gita dake dingtang dingtang bang·a country-rangonin US-chi re·anggiparang, saobarang illegally re·anggiparang gnang, saobarang alamala bilsisa bilsignirangna visa ra·e re·anggiparang gnang. Da·ode uchi re·angeming bi·sa di·sa man·atenga, atchiatenga, aro bi·sa ong·jokon US-chi na·a re·ange bilsisa bang·bo bilsigniba dongbo, na·a re·ange US-o bi·sa atchiatna nangaha ong·ode, ua bi·sara by default US-ni niamo pangchake automatically US-ni citizenship-ko man·aenga. Mane na·a jeoniba ong·bo, India-oniba ong·bo, Pakistan-oniba ong·bo, ba Bangladesh-oniba ong·bo, na·song bura burian India raraniba ong·bo, US-ni nang·jik ong·jagenchimoba, na·song US-ona kam ka·narang visa maming bilsi bilsignirangona tarie re·ange, na·song uchi donge, uchi bi·sa atchiataha ong·ode, ua bi·sara US niamo pangchake by default automatic US citizens ong·aignok. Country-o ia niamko tarie dongipara ian USA mangmangsan ong·ja, USA-ni sambao donggiparangko niata ong·ode, Canada-oba ia niam gnang, Argentina-chiba gnang, uni ja·mano Chile, aro various jegitaba na·songna ia map-o dark blue color-o highlight ka·eming jegitaba na·song country-ni list-ko nikenga. Da·ode ia gimik country-rangon ia niam gnang. An·chingni India-ko niata ong·ode, an·chingni India-oba skangode ia niam gnangchim. Indiba da·ode ia niam dongjaha, ra·galataha, ban ka·aha. Da·o ia niamko niata ong·ode lap gnang aro noksanba gnang. Mongsongbate noksanin gnang ineming aganatna siken. Jen somoio an·chingni India-o ia niam dongachim, uno mitingo an·chingni India-na bate economic crisis ong·gipa country-rangoni, Pakistan-niba ong·jamaina, Bangladesh-oniba ong·jamaina, Myanmar dakgiparangonibaa ong·jamaina. Bisongchide dila namen cha·na ringna actually man·ja inede aganatna krajawa, indiba mane economically indakpile strong ong·ja. Ua country-rangko niate, India-ko niata ong·ode on·tisa develop ong·gipa country ong·a. Da·ode uni a·selo India-o songdong a·chana sikgiparang bang·a. Da·ode ua manderangara mai dakengachimna India-ona saoba saobarangde indaken illegally re·baegnok. Maming passport gri, maming visa gri indin re·baenajok. Uni ja·manode ian iano bi·sa atchiatnajok. Da·o bi·sa atchiataha ong·ode Indian niamo pangchakeming ua bi·sara by default Indian citizens ong·aenga jokona. Da·ode uni a·selo ua bi·sao pangchake bisongara ianon songdong a·chagnok. Da·o apsan daken US-chiba mai dakengana, India-oniba ong·jamaina, ia US-ni sambao dongenggipa Mexico country-oniba ong·jamaina, una gri China aro various country-rangoni, dingtang dingtang country-rangoni manderangara US-ko niata ong·ode US-chi sawa dongna sikjawa. Indakpile facility citizens-rangna on·enga. Uni ja·mano indakpile develop ong·gipa country. Da·ode urangko nikaton dongna cha·na songdong a·chana gita dake namen siktoka. Da·o nibo, tangka donggiparangde re·ange, a·a maming bri building nok rike dongna man·gen, indiba tangka donggijagiparangde. Da uni a·selon ua tangka donggijagipa manderangara jegita dakeba cholko bikote mangmang visa bilsisa bilsignirangna tarie, saobarangde indin illegally-ba re·angeming, ja·mano US-chi donga dakengjok bilsisa bilsigni ba bilsigittam, uni ja·manode bi·sa atchiatgnok, aro bi·sa atchiata ja·mande ua bi·sara automatically US citizens ong·aenga jokona. Da·ode uni a·selo ua bi·sako skiatna, poraiatna, dal·atnarango pangchakeming uchin songdong a·chagnok. Mane direct aganata ong·ode na·ara US-chi songdong a·chana sikengachim da·ode uni a·selo intentionally ma·si manchaen na·ara bilsisa bilsignina visa tariatgnok. Uni ja·manode US-chi re·ange kam ka·gnok, nanggipakoba rimanggnok. Uchin dongeming ja·manode bi·sa maming atchiatgnok. Da·o bi·sa maming atchiata ja·manode nang bi·sade automatically US citizenship-ko man·aengaha jokona, ong·jolaengaha jokona, da·ode uni a·selon nang·ni visa fail ong·genchimoba na·ara ua bi·sao pangchake uchin songdongna gita dake man·aengaha. Iara ge·sa namen manderangna opportunity gita dake chacha ong·aha. Mane, indirake intentionally manderangara re·ang manchae songdong a·chana joton ka·giparang namen bang·engahana. Aro iako nie dongon, Donald Trump-ni aganani gitade namen bang·roroaengahana. Da·ode uni a·selo ia niamko, ia system-ko bon·atna gita dake da·o Donald Trump-ara ia step-ko ra·na am·engaha. Under Biden's current policies, even though these millions of illegal border crossers have entered the country unlawfully, all of their future children will become automatic U.S. citizens. Can you imagine? They'll be eligible for welfare, taxpayer-funded health care, the right to vote, chain migration, and countless other government benefits, many of which will also profit the illegal alien parents. This policy is a reward for breaking the laws of the United States and is obviously a magnet helping draw the flood of illegals across our borders. They come by the millions and millions and millions. They come from mental institutions. They come from jails, prisoners, some of the toughest, meanest people you'll ever see. The United States is among the only countries in the world that says that even if neither parent is a citizen nor even lawfully in the country, their future children are automatic citizens the moment the parents trespass onto our soil. Da·o Donald Trump-ni ia step-ni a·selo ba ia step-ko ra·a ong·ode millions, millions manderangna, lakh lakh Indians-rangnaba namen loss ong·gnok, negative impact ong·gnok, not only for India, Mexican-rangnaba ong·jamaina, China aro various country-rangni manderangan, jerangan US citizenship-ko man·a ine, uchi re·ange bi·sa maming atchiatna ine planning ka·engachim ba uchi re·ange dongengachim. Jegitaba bi·sa saksa atchiatna inerang re·ange donggiparang dongengachim da·ode ua andake dakgiparangara namen problem ong·gen, namen noksan ong·gnok. But na·songna anga aganatna da·o na·song ia koborko knaon, knaloni dipatan, ambinoni dipatan, ong·ainajok, implement ong·ainajok indirake ong·ja, somoi bang·en nanggen. Donald Trump Supreme Court katna gita dake nanggen, PTI file mamingrang galna gita dake nanggen, US Supreme Court-o bang·a debates-rang choligen, mainanoba ia niamko pe·na ine non bisong an·tangni niam dongipaan ong·a jokona, dongiminan ong·a jokona. Da·ode uni a·selo, maini a·selo ia niamko pe·na am·enga aro mai dakgipao pangchake ia niamko taripila ong·ode tarigen, aro mai dakgipao pangchake pe·a ong·ode pe·gen, ia chu·gimikrangko bisongara nina gita dake nanggen, debate bang·e ong·gen, discussion bang·e ong·gen. Aro uni ja·manosa ong·a ong·ode ong·gen, aro ia indake daka step-rangko ra·arangon ba uchi uchi katarangon bilsisa bilsignirangnade somoi nangainaba gnang. But yes, Donald Trump-ni ia niam tarina am·gipa, ia law pass ong·bebea ong·ode, yes, ripengrang, millions of millions manderangna impact-de ong·chongmotgnok. Dakeming da·alni video-de ian bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.